بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قد قال الله تعالى في القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Chers frères, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tou grander pou Allah, selwi ki pe donn nou lokazion pou nou zwenn azordi. Nou proklam so grander, nou temwagn so linisite. Nou deklare ki napa okenn Bondie exsepte Allah. E nou temwagne ki Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so serviter e Allah so mesaze. E nou tou, alhamdulillah, nou pe gagn lokazion, Allah Taala pe donn nou privilez pou nou reviv enn lot mwa Ramadan. E lobzektif, sirman nou'nn tann li plizier fwa depi Ramadan inn koumanse, se ki pou nou devlop enn relasion spesial avek Allah, kot ena lamour, kot ena lafreyer e kot ena lespwar. E nou tou nou rann nou kont ki dan tou bann pilie de Lislam, namaz, roza, hajj, nou ena li a de nivo. Nou ena fer namaz avek lekor, apre fer namaz avek leker. Nou ena li fer Ramadan, gard roza avek lekor, e nou ena gard roza avek leker. Parey nou ena hajj, fer hajj avek lekor e fer hajj avek leker. Nou ena plizier nivo, me sa se de ki prinsipal. Fer namaz avek lekor, fer namaz avek leker, nou rann nou kont ki dan tou masjid, dan Lil Moris, kouma nou kapav dir tou masjid dan antie lemond, dan premie saf, ena mem figir pran depi 1 zanvie ziska 31 desam, dan Ramadan, andeor Ramadan. Li pa enn koinsidans sa. E pou sa bann dimoun la, rat premie saf, vinn namaz 7h20, rat premie saf, se enn dram. Landime, tiatia la plengne, gaspiy, trouve mo'nn rant masjid tar, mo pa'nn resi gagn premie saf. Landime, si bizin, dine pa ankor pare, pa fer dan dine apre tarawi, me selman fode mo gagn mo premie saf. Sa se enn indikasion. Latasman avek namaz. Namaz avek leker. Dan pratikman tou masjid, ou pou tann dir ki ena enn tiatia, li rant dan masjid 4 er dimatin, li vinn ouver masjid. 4 er dimatin. Lakle gard ar li. E zour ki arive, nou dir so revey inn sonn inpe an retar, li'nn rant 4 er edmi, enn lazourne li plengne. Donk, mo pe rod enn revey la, zafer pa bon, mo pe dir twa, hein, ler mo rant dan masjid, gramatin, goulam inn fini rantre, mo revey pa'nn sone, mo rant 4 er edmi. 4 er edmi, li'nn rantre, goulam inn rant avan li, li'nn rant segon, pou li, se enn dram. Li pa enn koinsidans sa. Nou kapav trouv li enn routinn pou nou, parski mem zafer ki repete 365, lor 365 zour. Me ena kiksoz de profon alinteryer. Namaz avek leker. Par kont, enn lot kalite namaz avek lekor. Jouma pou fer 1 er edmi, me la ral rale andeor, li rant dan masjid 1 er 27, li gagn plas lor payason, twalet kote drwat, stenn savat kote gos, 1 er 34 li'nn deor, li dan parking, li pe ale. Samem so ti kota li. 1 er 27, 1 er 33. Zis lekor prezan. Sa dimansion leker la, nou kapav konpran, plizier fwa nou'nn tann li, kan Aisha radiallahu anha dir ki mo pe lir Koran, Profet pe fer qiyam, Profet pe fer namaz tahajjud. Mo pe lir Koran, Profet rant dan roukou, mo gagn lokazion lir 50 verse Koran, Profet ankor dan roukou. 50 verse Koran, Profet ankor dan roukou. Sa se fer namaz avek leker. Se enn fri lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadan, se le mwa de lamour. Se enn mwa ki vinn avek sa promes ki nou kapav gagn lamour Allah subhanahu wa ta'ala. E kot pou gagn sa? Kan Allah Ta'ala li dir dan enn hadith qudsi, kan li mem koze, "وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه." E mo serviter kontign apros avek mwa atraver bann nafil ziska ki mo koumans kontan li. Dan nafil, ena lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Dan zikrullah, sak enn subhanallah, sak enn alhamdulillah, sak enn Allahu Akbar, ena promes pou gagn lamour Allah. Dan tarawih, dan lektir Koran, dan sadaqa, tou seki nou fer, seki nou dir, dan nafil, ena lamour Allah. Nou bizin kapav konsian de sa. Lerla ki dan laspiritialite, ena plizier nivo. Ena nivo ki nou dir ihsan. Kan Jibril dimann avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "ما الإحسان؟" Ki vedir ihsan? "أن تعبد الله كأنك تراه." Seki to ador Allah koumsi dire to pe trouv li. "وإن لم تكن تراه فإنه يراك." E si twa to pa pe trouv li, kone ki li, li pe trouv twa. Sa dimansion la, se kan la ena lamour dan namaz, ena lamour dan mo relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. E li akonpagn par enn lot realite, kan la Ibn al-Qayyim rahimahullah, li dir, "الصلاة بستان العابدين." Namaz, se paradi de bann adorater. "الصلاة لذة أرواح الموحدين." Muwahhid, se enn kikenn ki ena tawhid. Se enn kikenn ki aplik linisite d'Allah dan so lavi. Enn muwahhid. Li dir, "الصلاة لذة." Sa non la, lazzat. Lazzat vedir saver, douser. Si ou le enn lazzat. "لذة أرواح الموحدين." Bann dimoun ki ena tawhid, zot leker gagn enn lazzat dan namaz. Ou dir, "Ya Allah, mo pa konpran lazzat. Mwa, mo konn lazzat dan zepis. Mo konn lazzat dan briani, dan fonde, dan kalia. Isi, lazzat dan namaz." Sa lazzat dan namaz la, se kan nou sort dan sa nivo ador Allah avek lekor, nou rant dan adorasion Allah avek leker. Se sa, sa. E nou trouv sa sirtou dan lavi Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann konpagnon, bann sahaba, e bann ki vinn, bann zenerasion ki vinn otour de li, bann tabi'in, bann tabi tabi'in. Kan dimann Aisha radiyallahu anha, Aisha radiyallahu anha dir ki nou, bann madam dan Madina, nou pasion se gard roza dan lete, kan saler torid. Li spesifie. Nou, bann madam dan Madina, nou pasion se gard roza, li bizin nafil ladan. Kan dan lete, kan saler torid, lete la, lete dan Golf sa, dan Larabi. Si ou inn fer Umrah, Hajj dan lete, kan ou pas, kan ou vinn divan Haram, ena laport, ena enn indikater otour 51. Ki 51, ki laport 51? Non, termomet sa. 51, 51 degre pe fer la. Pou nou, li inkonsevab sa. Morisien, nou pa enn zenn, nou. 32 degre, ou madam galoup deryer ou, dir ou, "E, fo ale, fer enn tir sa vantilater Pasifik la, ranplas li par enn aircon, Sogran met aircon, isi pena aircon, pe toufe isi, pa pe kapav respire, pa pe kapav dormi, pa pe kapav manze." 32 degre. Laba, 51 degre. E Aisha radiyallahu anha dir, "Nou pasion se gard roza, kan lazourne vinn 14 er-d-tan, 15 er-d-tan, dan saler torid 51 degre, se nou pasion sa." Li dir, "Me kifer?" Li dir, "Dan liver, dan liver, kan pri bese, tou dimoun aste. Me dan lete, kan pri monte, zis bann elit ki peye." Astaghfirullah. Sa se enn lozik marketing ki linn servi dan laspiritialite. Li dir, dan liver, lazourne kourt, tanperatir, enn ti tanperatir mild, tou dimoun gard roza nafil. Tou dimoun garde. Lamas gard roza. Me kan li vinn dan lete, kan li bat lor 15 er-d-tan, kan la tanperatir bat lor 51 degre, ou santi ou lagorz la inn sek, koze mem vinn difisil, li dir ladan, zis bann elit ki peye. Me ki Aisha ti trouve dan enn roza parey? Ti ena enn lazzat ladan, ti ena enn plezir. Plezir dan ladorasion Allah. Plezir dan ibadat. Plezir dan roza. Plezir dan namaz. Plezir dan zoli roukou, zoli sijda, zoli qiyam. Se enn lot nivo dan ladorasion Allah sa. Kot ou kit sa nivo lekor, nou rant dan enn nivo leker. Se ki tou, lerla tou santre otour lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Kan la, Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe fer namaz aswar, so madam dir li, ziska li pe fer long namaz, long qiyam, ziska so lipie inn anfle, so sivi pe anfle. So madam dir li, "O Profet, eski Allah pa'nn fini pardonn ou pou tou bann pese?" So repons, "Awala akuna abdan shakura?" Eski mo pa bizin vinn enn serviter ki rekonesan? Sa Rasoul la, plis li pe fer namaz, plis li pe fer namaz nafil, plis li pe fer long roukou, li pe santi ki li pa'nn ase dir Allah mersi. Se sa lamour sa. Se sa lamour. Ou pou konn li si ou ena ou papa ou mama, si zot enn ladan inn mor, si vreman ou ti kontan li, ou pou ena enn santiman permanan ziska ou mor ki mo pa'nn ase dir mo mama mersi. Mo pa'nn ase dir mo papa mersi. Si mo ti kone, sirtou dan bann dernie period kan li'nn malad, mo ti pran konze zis pou okip li kan li ti lor lili. Fer so khidmat, bengn li, lav li, donn li so manze, so bwar, so medsinn. Kan ena sa regre la, se sign lamour sa. Li parey dan lamour avek Muhammad, dan lamour Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anver so Rab. "Awala akuna abdan shakura?" Se kan la mo sort dan sa nivo lekor, mo rant dan nivo leker, ador Allah ek leker. Se la ki amenn tou enn sanzman. Nou gagn sa lezzat, sa plezir dan mo koneksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Qayyim li dir, "As-salatu qurrata uyunil muhibbin." Qurrata ayn, se freser pou lizie de bann muhibbin. Muhibbin, se bann amoure. Amoure de ki? Amoure de Allah subhanahu wa ta'ala. Namaz vinn absoliman enn randevou di ker, enn randevou avek ou bienneme. E la ki nou kapav konpran, Ibn Omar fer namaz, radiyallahu anhu, so roukou ek so sijda sitan long ki bann pizon dan Masjid Nabawi vinn poz lor li. Bann pizon dan Masjid Nabawi panse ki li form parti dan dekor masjid. Bann la vinn poz lor li. Ibn Omar. Se enn lot dimansion sa. Plezir. E pou gagn sa, se dan sa direksion ki mwa ek ou, nou tou, nou bizin fer zefor. Fer zefor pou gagn lamour Allah. Pou ki sa Ramadan la, enn dan so bann promes ki li amene, se ki nou, nou konn viv Ramadan pou nou gagn lamour Allah. Azordi dimans, apre namaz Maghrib, mo retir mwa dan enn ti kwin, o Allah, mo fer de rakat nafil pou mo gagn to lamour. Sak rakat, mo pou lir pli long soura ki mo kone. Dan sak roukou, Subhana Rabbiyal Azim, sink fwa, set fwa, 11 fwa, 15 fwa, dapre seki ou kapav. Me omwin, amenn enn ameliorasion. Sort dan trwa, vinn omwin dan sink. Ou kapav vinn dan set. Dan sak sijda, Subhana Rabbiyal A'la, sink fwa, set fwa, nef fwa, 13 fwa. Mo fer de rakat namaz, ya Rab, parski mo pe rod to lamour. Mo pou lir enn juz, enn sipara toulezour dan sa Ramadan la, avek kom lobzektif, ya Rab, mo swaf to lamour. Mo fer tahajjud toulezour, mo fer qiyamul layl, mo fer tarawih toulezour, parski mo pe rod to lamour. Mo lobzektif se rod lamour Allah. Ansam dan lamour Allah, ena sa zawq, ena sa delis, sa sweetness of faith, sweetness de la foi, la douceur. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Dhaqa ta'am al-iman." Li finn gagn la douceur de iman. Kisannla? Enn dimoun ki premie kriter, "An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma." Kan la, sa dimoun la, li arive kontan Allah ek so Rasoul plis ki tou leres. Tou dan nou mesaz, li santre otour lamour. Tou dan nou pratik, santre otour lamour. Tou dan la spiritialite mizilmann, santre otour de lamour. Se sa nou realite. E ena sa nosion, lamour Allah subhanahu wa ta'ala, li santral. E dan sa mwa Ramadan la, nou pa bliye enn ti dwa ki sinp. Allahumma inni as'aluka hubbak. O Allah, mo dimann twa to lamour. Wa hubba man yuhibbuk. E lamour de bann ki kontan twa. Wal amal allazi yuballighuni hubbak. O Allah, gid mwa ver bann aksion ki fer mwa gagn to lamour. O Allah, gid mwa ver bann aksion ki pou fer mwa gagn to lamour. Sa nosion la, sa dwa la, mem si ou pa konn li an arab, aprann li an kreol, dan ninport ki langaz. O Allah, fer mwa gagn to lamour. Ya Allah, fer mwa resi trouv sa lazat ki ena dan ador twa. Lazat ki ena dan namaz, lazat ki ena dan lektir Koran, dan roza, dan zikrullah. Se enn lot dimansion sa, kan nou resi ariv, kan nou tou isi, e mwa ki pe koze, nou tou, nou bizin aspir a sa lot nivo la. Parski kan nou rant ladan, li ouver enn lot lorizon pou nou sa. Kan nou lir lavi de bann salafus salih, bann ki otour Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muslim ibn Yasar, li pe fer namaz dan Masjid Nabawi, nou kapav dir enn porsion, enn pan masjid grene, kraze. Tapaz tande ziska dan bazar Madina. Bann dimoun galoupe vinn gete, enn pil tapaz ki pe arive, kan zot vini, Muslim ibn Yasar pe fer namaz. Li finn fer so namaz, termine an kalm, bann la get li, dir, "Muslim, to pa bouze, dir ki'nn arive? Masjid pe grene." Dir, "Ah bon? Masjid pe grene," li pa mem okouran. Sa se khushu dan namaz. Se enn dimansion dan namaz pou nou gagn plezir, fodre ki ena Allah Taala prezan dan nou namaz. Nou fer namaz avek leker. Prezans leker dan namaz. Khushu, se enn de bann etap ki amenn ver ki nou gagn lazat dan namaz, efektivman. Enn sahaba, Urwa ibn Zubair, se ti zanfan de Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. So dada, so nana se Abu Bakr Siddiq, so mama se Asma bint Abu Bakr, li se Urwa ibn Zubair. Li gagn enn infeksion. Li gagn enn infeksion dan so lipie. Bann medsin ki ti ena lepok, zot dir pena okenn solision, bizin koup lipie. Bizin koup lipie. Sa lepok la, pena anestezi, pena kloroform, pena ortopedik, pena nanye pou koup enn lipie 14 an bann ane de sela. Enn so bann kamarad arive gagn lide, "O Urwa, fer de rakat namaz nafil. Fer li ase long, met to lipie asize, met to lipie long. Nou fer bann dokter fer zot travay." Efektivman, bann la ale rant dan namaz, Allahu Akbar, li koumans namaz. Ariv enn sertenn period, Urwa nepli lor later. Bann dokter vini koup lipie. Sa lepok la, medsinn, seki ti ete, ti enn katastrof sa. Resi koup so lipie. Koupe, koupe, bandaze, atase, pena enn son, pena enn soufrans, li pa konn ti kot sa namaz fini, li gete, travay finn fini, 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 fini koupe tou. Pou nou, kan nou tann sa, se à la limite du croyable. Li paret, on dirait fiksion. Fiksion. Ou mazinn ou enn dimoun ki dan namaz, so khushu, so konsantrasion tel, ki li pa dekonekte zis avek dunya, li konekte de limem. Li dekonekte de so prop lekor, dan so kominikasion avek Allah. Sitan absorbe, sitan, nou kapav dir, li perdi dan lamour Allah, ki li pa okouran ki li anpit so prop lipie. Sa se khushu. Khushu, partisipasion leker dan namaz. Nou gagn pake bann lexanp parey dan bann dimoun ki reprezant bann model pou nou. Baz, se ki mwa ek ou, nou fer enn zefor pou ki nou namaz, nou esey amenn nou leker ki prezan dan namaz. Se enn gran jihad sa. Enn jihad ki mwa ek ou nou bizin fer. Me selman li dimann ki nou rant dan sa, nou rant dan sa dimansion la. Fer ki nou koumans ador Allah avek e lekor e leker. Nou kas sa lozik, on va dir, rant dan masjid, lor trwaziem rakat, Subhanallah al-Azim, Subhanallah al-Azim, Subhanallah al-Azim, bate lor vites, kouma fini, fransi laport, fransi lafnet, sorti ale. Se enn lot dimansion ki nou pe koze la. Enn lot dimansion. Kan nou lir, par exanp, sa bann dimoun la, zot gagn plezir dan lakonesans, lazat dan lakonesans. Kan enn bann tabi'in dir, pandan 30 bann ane, pandan 30 bann ane, se mo ser ki'nn fer mwa manze. 30 bann ane. Enn gro zom la, pa enn ti zanfan ki pe koze la. 30 bann ane, mo ser ki'nn fer mwa manze, parski sa permet mwa kontign lir ek ekrir. Dan lepok, kan ti pe dir aprann, ti ena boukou ekrir ladan, parski pa ti ena masinn tipe, pa ti ena fotokopi, pa ti ena konpioter, pa ti ena printer, ti bizin ekrir. Se sa li permet mwa, li permet mwa kontign lir, ekrir, an atandan mo ser fer mwa manze. Enn lot rakonte, dir, pou mwa, to kone, mo pran mo roti, mo dipin, mo azout, mo vers delo lor la, mo kraz li, mo fer li vinn enn lapat, mo aval li. Bann dimoun dir, be kifer to aval li? Kifer to pa mase? Li dir kan mo aval li koumsa, konpare ek kan mo mase, kan mo aval li ek so delo, sa permet mwa lir 50 verse Koran anplis. Allahu Akbar. Sa permet mwa lir 50 verse Koran anplis. Vedir mo manz, mo aval mo manze, mo fer enn lekonomi lor letan, mo trap mo Koran, mo kapav lir 50 verse Koran anplis. Kan mo tann sa, li apenn krwayab. Ou pou ena toutafe rezon pou dir sa boug la pa pe vinn rakont zistwar isi sa. Sa nivo la, zot ti ariv enn tel nivo, lazat dan lakonesans, lazat dan lir liv, lazat dan namaz. Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, mo dada ti abitie, kan li pou al twalet, kan li pou al twalet, li apel mwa. Li dir, mo trap sa liv la ar twa, mo pou rant dan twalet la. Mo'nn ariv la, paz 46, deziem paragraf, to kontign lir sa, lir for for pandan ki mo dan twalet. Parski pa ti anvi perdi sa letan la. Pou nou, li inkrwayab sa. E lekontrer exakteman vre. Si arive demin, inshallah, nou dir dan Jannat nou resi zwenn bann Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah. Ler nou rakont zot nou fason viv, pou zot, si zot pou gagn difikilte pou krwar nou. Kouma pou dir li, to kone ki arive, mwa ek mo bonnfam, nou asize, nou gagn 2000 lepizod Tulsi. Imam Ibn al-Qayyim dir so kamarad, li pa pe rabase sa ta. Li pa pou krwar mwa. Si mo pou dir li ki dan Ramadan, nou get televizion, sanpion Koup Derop, final ziska 1h30 dimatin. Bann la ti pe manz pistas dan Ramadan, enn rakonte, dir, mwa, mo prefer manz pistas, ouswa gram, grin. Gagn li dan form swa gram, swa pistas, parski mo pa bizin asize, perdi letan, mo kapav fer enn travay touzour, mo manz mo bann grin touzour. Zot dine ti dan form grin, parski sa permet zot manz vit, manz vit, pou zot pa perdi letan dan manze, dan manze ki enn ibadat, parski zot ti konn enn lot lazat ki ti plis for ki lazat manze. Kapav imazinn sa? Zot ti gagn plis lazat dan fer long roukou, long sijda, ki dan enn bon pla kalia ek so salad, enn bon briani avek so halwa. Zot ti ena plis lazat dan ibadat. Se sa dimansion la ki, inshallah, mwa ek ou, nou bizin kapav fer zefor pou arive. E enn de bann pwin, se reamenn lamour Allah dan ibadat. Refer zefor ki dan mo namaz, ena de trwa, nou kapav dir, de trwa miligram khushu ki mo leker prezan dan namaz. Mo leker prezan dan namaz. Anplis ki enn mouvman fizik, ena osi enn partisipasion leker dan namaz. Sa li santral, mo sikse trouv ladan. E konsernan khushu, Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, li dir, si anvi kone ki vedir khushu, konsantrasion, imilite dan namaz, prezans leker dan namaz. Si anvi kone ki vedir khushu, rod enn garson ki amoure. Kone enn garson ki kontan enn tifi, kontan, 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 depi de bann ane, pe ale kontan. Dan so latitid, ena khushu. Bilal inn fianse avek Rosida depi de bann ane. De bann ane. Pi ale gramatin tanto ti SMS, ti WhatsApp, enn je t'aime, tu t'aimes. Apre 2 zan, ou remarke kan koz ar li, tou seki ou koz ar li, li ramenn li avek Rosida. Tou seki ou koz ar li, li ramenn li a so bienneme. Ou dir, to kone ki arive, mo fer namaz Masjid Baitul Nour, mo al get enn zoli moket, mo dir enn zoli tapi, extra zoli. Dir, we, to kone Rosida osi, so mama, to kone, ena enn zoli moket kot li dan so salon li mete. Tou seki ou koze, li ramenn li a Rosida. To kone ki arive, Darwaza-Khana met enn marb sa, extra zoli, mo pe dir la, marb la, kato koko. Dir, we, to kone kot Rosida osi parey, to kone dan so salon, so papa ena aste enn marb, hein, gato koko, mo dir twa. Tou seki ou koze, li ramenn li a so bienneme. Ou koz marb, li amenn Rosida. Ou koz mikro, li amenn Rosida. Ou koz pie grenad, li amenn lor Rosida. Samem khushu sa. Khushu, pou nou gagn li dan namaz, fode ki dan nou lavi andeor, nou ramenn tou a Allah subhanahu wa ta'ala. Tou. Vedir ki, dan fason ki mo koze, kan mo dir, ale, pena traka beta, mo pou vini. Non, se pa pena traka, mo pou vini. Se inshallah, mo pou vini. Kan ou trouv enn zoli kiksoz, e, we, beta, top, wow, awesome. Non, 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 non. Mashallah. Li bien zoli, mashallah. To kone, mo'nn al rod legim la, enn sans pena dimoun, mo'nn pas vit. Non, non, se pa enn sans pena dimoun. Se alhamdulillah, pa ti ena dimoun, mo'nn pas vit. Ramenn tou a Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn dimansion lamour sa. E khushu li koumans apartir de la. Kantite khushu ki mo ena dan mo namaz, li depann ki kantite ki Allah prezan dan mo lavi andeor namaz. Se sa realite khushu. E sitan li inportan, khushu, ki Iblis ena enn, kouma dir, enn squad, enn group shaytan ki zot travay se zis gat nou namaz. Apel Khanzab. Khanzab, se sa sef, sa squad, group shaytan ki zot travay zis pou gat ou namaz. E li koumsa sa. Kouma ou met lipie lor mousala, koumans Allahu Akbar, namaz Zohar, dir, "Ay, 1h15, mo dir, bay la, mo pou sonn li." Kouma ou met lipie dan masjid, ou mazinn sa. Bann ser ki fer namaz dan lakaz, parey, kouma met lipie lor mousala, Allahu Akbar, telefonn sone, dir, "Ala la, Zainab so belmer mor." Ti kone sa, bel fam la dan ICU. La, li mor zordi la, ena maryaz dimans, lindi, manze, Razak Mohamed, tou tase, tou kraze la. Kouma ou met lipie lor namaz, Setan dir, "To kone, Sogra, to'nn tegn gaz?" Dir, "Ya, ya, pa'nn tegn gaz." Ou fer roukou, dir, "Wi, mo'nn tegn." Ou leve, dir, "Non, non, pa'nn tegn." Ou fer sijda, ou dir, "Wi, mo'nn tegn." Samem Khanzab so travay sa. Kouma ou met lipie dan namaz, li fer tou, li fer tou pou gat ou namaz. Imam Abu Hanifa, rahimahullah, li, kan dimoun vinn get li, "O Imam, mo ena enn problem." Li dir, "Ki problem?" Li dir, "Mo gagn larzan, enn dimoun demann gro som larzan depi gramatin. Kot mo'nn gard sa, mo pa kone. Mo pa kone, mo'nn devir lakaz, mo fam inn devir lakaz, nou'nn rode enn lazourne, nou pa pe kone." Imam dir, "Pa fer nanye. Pa enn problem sa." Imam Abu Hanifa, se enn referans, se enn zean dan la teolozi, dan la zirispridans. Imazinn dimoun ziska perdi kas vinn get li. Li dir, "To kone ki arive, ena enn mousala la, fer niyat, fer de zoli long rakat pou Allah. Fer de rakat. E met dan to latet, to fer de zoli rakat pou Allah, pou gagn lamour Allah." Li koumanse Allahu Akbar. Apre 5 segonn, li kas namaz. "Imam, mo'nn gagn li. Ale, salam aleykoum. Mo'nn resi kone kot mo'nn gard li." Imam dir, "Mo ti kone li pou gagn li." Si ou perdi enn kiksoz, rod li dan namaz. Ou oblize gagn li. Sa se realite sa. Me pou nou, nou amenn khushu, ena, nou terminn lor la, kat, sink bann tipti tips ki nou bizin amenn dan nou lavi. Nimero 1, nou'nn redir, se ki dan nou lavi exteryer, koz Allah boukou. Koz nom Allah boukou. Pronons nom Allah boukou. Malerezman, ena lakaz mousilman, kot ou kapav koz tou, ou koz Shah Rukh Khan, Salman Khan, koz tou. Si enn kikenn arive, koz Allah, Iqbal, to'nn dir Allah, to pe vinn Maulana ki sa? Parski nom Allah pa prononse dan nou lakaz. Non, abitie koz nom Allah. Inshallah, Alhamdulillah, Mashallah, fer ou zanfan abitie tann sa. Tann nom Allah, koz lor grander Allah, ramenn tou seki arive dan grander, dan kapasite, dan mazeste Allah subhanahu wa ta'ala. Premie. Deziem, azout bann nouvo soura. Nouvo soura dan namaz. Li pa posib pou fer namaz depi 15 an, me kouma fer bilan toultan se Wal Asr, se Qul a'udhu bi rabbin nas. Mwins Qul ya ayyuhal kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun, mo maye. La a'budu ma ta'budun, la ta'budun, mo maye, ladan mo pa lir. Mo dir toultan Wal Asr, se Qul, non, pa posib. Pa posib. Bizin fer enn zefor, amenn enn plis. Dir ki nou vinn hafiz aster? Non, nou pa bizin vinn hafiz. Ena 75 an, ou pa aprann nouvo soura? Wi, ou kapav aprann. Ase resaman, ti ena lor enn ka dan Larabi Saoudit, enn madam, 82 an, li vinn hafizatul Quran. 82 an, Om Saleh, vinn hafizatul Quran. Se fer konpran ki hifz, nou kapav fer li ninport kan. Nou koumans met li lor noumem. Ya Rab, mo pou rant dan enn program pou amelior kalite mo namaz. Pou mo amenn plis leker dan namaz, mo fer enn zefor aprann. Nou dir, mo pou aprann enn verse par zour. Enn verse par zour. Non, pa posib. Enn verse par zour, tro difisil. Mo met enn verse sak de zour. Non, Ar-Rahman, aret la mem. Non, difisil. Nou met enn verse sak semenn. Enn verse sak semenn. 52 semenn dan enn bann ane, ou aprann 52 verse. Sa li pou amenn sa khushu, kan ou lir nouvo soura, ou ena plis konsantrasion, li pou amenn plis leker, plis pasion dan namaz. Nouvo soura. Enn. Trwaziem kiksoz, se ki nou fer de sort ki kan nou rant dan masjid, nou pa rant dan masjid toultan lor trwaziem rakat. Kan namaz 1 er, nou pe rant 1 er 4. Kan asar 4 er, nou pe rant 4 er 5. Non, me imam la tap long qiyam, long, pa fer, nou rant 4 er 5, non. Nou kapav fer enn demars ki nou rant dan masjid 5 minit avan. Li inportan sa. 5 minit avan, ou fer omwin de rakat tahiyatul masjid, permet ou dekonprese, permet nou koup, dekonekte avek seki ena andeor, pou ki kapav isi, mo latet, mo leker, mo lekor konsantre lor Allah subhanahu wa ta'ala. Sa li inportan sa. Miz an kondision, li inportan rant dan masjid enn tigit avan. Donk, nimero 1, se koz Allah boukou. Nimero 2, nouvo soura. Nimero 3, rant enn tigit boner. Nimero 4, enn dwa ki nou bizin lir li souvan. E Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ansegn sa so sahaba, "Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik." O mo Allah, fer mwa, ed mwa pou mo kapav fer to zikr, to zikar, pou mo kapav fer to shukr, to remersiman, wa husni ibadatik, mo kapav fer zoli ibadat. O Allah, ed mwa pou mo kapav fer zoli ibadat, kot mo leker prezan, zoli roukou, zoli sijda, zoli qiyam. Dwa la inportan sa. Pa kone an arab, dir li an kreol. Dir li an kreol, o Allah, permet mwa fer zoli namaz pou twa. Permet mwa lir Koran dan enn zoli fason pou twa. Permet mwa fer zoli zikar pou twa. Permet mwa pou apros avek twa, gagn to lamour atraver zoli ibadat. E sinkiem kiksoz, se ki nou amenn enn minimum konpreansion bizin ena dan fer namaz. Omwin bann term ki repete, Allahu Akbar, mo bizin kone ki mo pe dir. O Allah, to pli gran. To pli gran ki sa dunya la, to pli gran ki liniver, to pli gran ki mwa, to pli gran ki mo pase, to pli gran ki mo bann problem, to pli gran ki mo bann fristrasion, to pli gran ki tou mo bann difikilte ki ena, to pli gran ki mo maladi, to pli gran ki tou mo bann problem, mo bann difikilte ki pe fini mwa, to pli gran ki tou. Allahu Akbar. Dan roukou, Subhana Rabbiyal Azim, to tre pir, o mo Allah, o mo Rabb, Al-Azim, selwi ki mazestie, selwi ki gran. Dan sijda, to tre pir, o mo Rabb, Subhana Rabbiyal A'la, to tre pir, o mo Rabb, Al-A'la, selwi ki pli ot, selwi ki pli distinge. Sa bann term la, mo bizin konpran li. Minimum, soura Fatiha, mo bizin kapav konn so signifikasion. Li pa posib, li enn dram zordi ki mo dir, 15 bann ane mo pe fer namaz, mo pa konn ditou dan soura Fatiha, mo pa konpran enn bout dan soura Fatiha, mo pa konpran. Me selman mo'nn al fer biznes Lasinn depi 1 an, apre 1 an, mo'nn koumans koz sinwa. Mo'nn koumans dir, ni hao, xie xie, ti mo angle, ti mo sinwa, mo'nn kone. 15 an, mo'nn dir soura Fatiha, nanye mo pa konpran. Ki vedir, pa kone. Se enn dram. Parski Lasinn, mo fer biznes la avek mo portfey, avek mo leker, avek mo rev, avek tou mo aspirasion. Samem ki mo bizin amene isi. Bizin fer enn zefor ki omwin, e isi mo trouv, alhamdulillah, bann zenn, seki bizin fer enn demars aprann lalang arab. Se nou langaz sa. Nou pa dir nou vinn enn gran sheikh, pa mont lor minbar, fer khoutba an arab, me omwin, dan mo konversasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, pou ena enn minimum konpreansion. E si mo trouv li pa posib, omwin dan soura Fatiha, de bout, de verse ki kle, kan mo pe dir, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Omwin enn ti konpran, "Iyyaka na'budu", se twa ki mo adore, e se twa ki nou priye, "wa iyyaka nasta'in", se avek twa ki nou dimann ed. Omwin dan sa bout la, mo bizin kapav reramenn mo leker kan mo lir sa. E si zame mo finn lir soura Fatiha, mo'nn ariv anba "wala ddallin", mo rekile. Mo repran sa bout la, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Mo lir li enn fwa, de fwa, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Mo persiste. Se sa ki Shaitan pa kontan. Kan mo persiste. Persiste dan mo zefor. Persiste pou gagn khushu. "Ihdina siratal mustaqim." O mo Rabb, gid nou dan sime drwat. Omwin lor sa de verse la, mo rasir mwa ki dan sak rakat ki mo fer, mo leker prezan. Mo reramenn mo leker. E khushu, se enn tipe kouma, absoliman, ou'nn pran enn zwazo sa dan ou lame. Li volatil. Kouma ou ledwa bouz enn tigit, li ale. Kouma ou ledwa bouz enn tigit, li ale. Ou bizin kapav kone kouma pa tro pez li pou touy li, li pou mor, ni tro las, li pou anvole. Khushu, se sa delikates ki nou ti ni enn zwazo, anmemtan ou pe mont enn lesel. Vedir sak lesel, ou pe azout enn verse. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Premie lesel, premie mars. Ar-Rahmanir Rahim. Mo kontign gard mo khushu, prezerv mo leker e azout enn deziem verse. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Le trwaziem, katriem. Sa lekilib la, se sa lekilib la, li santral dan mo sikse, sa. Nou terminn par enn dernie pwin, se ki Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer nou konpran enn hadith. Enn hadith kle dan tou seki ena tret avek zefor. Sa dimoun ki lir Koran extra bien. Alhamdulillah, nou ena sheikh ki so lavwa mem, ou tann dir Allahu Akbar, ou fini kone li ena enn metriz langaz arab, li lir Koran extra bien, alhamdulillah. Manshawi, Sheikh Sudais, Abdul Basit, Abdul Samad, bann ki lir Koran extra bien, zot pou ena enn gran rekonpans kot Allah. Zot pou an konpagni ma'a safaratil kiramil barara. Zot pou an konpagni bann anz, bann skrib pros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me sa dimoun ki pa'nn gagn sa sans la, li. Sa tchatcha ki'nn aprann Koran a laz, nou dir, 62 an, li'nn gagn tawfik, li'nn koumans frekant masjid, li'nn koumans fer enn tipe namaz. Li gagn difikilte, li dir, "Ba, be, montre mwa enn tipe, mo anvi lir Koran, alif be." Li gagn difikilte pou prononse, li pa kapav pronons kha, li pa kapav pronons ain, li pa kapav pronons sad, so dikton pa bon. So prononsiasion pa bon, me Profet dir, "Wa yatata'ta", me li tatonn, tatone, me li kontign fer zefor. Lahu ajran. Sa dimoun ena doub rekonpans. Li gagn rekonpans plis ki Sheikh Sudais, plis ki Abdul Basit Abdul Samad, plis ki Manshawi. Sa tchatcha dan Kanmas Pave, lalo Ramalinga, toultan koz Bhojpuri, gagn difikilte pronons arab, li gagn doub rekonpans avek Allah. Parski Allah, li Ash-Shakur. Li konn apresie zefor. Sa fer nou konpran ki fode pa, apre Ramadan, kan ou somey kase pou namaz Fajar, kan ou desid pou leve, sertin kot to pa leve, to namaz Fajar, to mazinn football, to mazinn Shah Rukh Khan, to mazinn manze, hein, les li gaspiy, to fer to namaz, twa. Kan to fini gagn khushu la, to ale. Non, zame. Namaz faraz, sink fwa par zour, dan soler, sa intretab. Avek ou san khushu, nou bizin prezan. Me dan nou prezans, nou fer zefor ki nou amenn khushu. Nou pa atann, hein, dan 2 an, kan mo'nn konpran arab, kan mo'nn bien konpran Koran, kan mo'nn bien konpran tafsir, lerla mo pou retourn fer namaz. Non. Kouma nou ete, nou kontign fer nou namaz, me lor la mem nou build up, nou esey upgrade nou namaz, nou ogmant kalite de nou namaz. Me Allah pou konn sakenn parmi nou zefor ki nou fer pou nou kapav amenn khushu dan nou namaz, dekouver lezzat, saver ki ena dan namaz, anmemtan gagn saver ki ena dan ladorasion, e anmemtan gagn lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Nou dimann dwa ki Allah fer ki pou mwa, pou ou, Allah Ta'ala fer ki nou tou, nou resi gagn dan sa mwa la, nou resi gagn Allah Ta'ala so lamour, e ki sa lamour la li manifeste dan tou nou bann ibadat, e ki Allah Ta'ala fer nou resi viv avek iman, mor avek iman, releve avek iman dan ummat de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، ونستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.